Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Peningkatan permukaan banyu laut berdampak pada beberapa kawasan di Banjarmasin menjadi terandam. Banyu kada hanya merandam ruas-ruas jalan maupun rumah warga, aliran banyu jua menggenangi kantor wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan, bahkan hingga masuk ke ruang-ruang pelayanan, namun pelayanan kepada warga tetap dilaksanakan. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Peningkatan permukaan banyu laut berdampak pada beberapa kawasan terandam di Banjarmasin. Banyu kada hanya merandam ruas-ruas jalan maupun rumah warga, namun aliran banyu jua menggenangi halaman perkantoran bahkan hingga masuk ke ruang-ruang pelayanan. Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan Tejo Harwanto wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 8 Desember 2021 madahkan, walaupun banyu menggenangi kantor wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan, namun pelayanan kepada warga tetap dilaksanakan. Tejo Harwanto meminta maaf lantaran akses di kantor wilayah sedikit terganggu. Layanan tatap muka pun menjadi terhambat, tetapi Kanwil Kemenkumham Kalimantan Selatan melalui inovasinya tetap memberikan layanan kepada warga dengan mengakses kring-kring bungas nang dapat diakses melalui tautan biolinky.co/kumhamkalsel. Tejo Harwanto menjelaskan, inovasi layanan kring-kring bungas merupakan solusi untuk memberikan kemudahan bagi warga nang membutuhkan layanan Kanwil Kemenkumham Kalimantan Selatan melalui live chat nang terhubung langsung dengan petugas nang bersangkutan. Sehingga meskipun wayah ini kantor Kanwil Kemenkumham Kalimantan Selatan kebanjiran, tetapi kada menjadi alasan untuk menghentikan layanan bagi warga. Menurut Tejo Harwanto, melalui layanan kring-kring bungas, warga dapat mengakses layanan umum wan pengaduan, layanan administrasi hukum umum atau pendaftaran notaris, fidusia, perseroan terbatas, legalisasi wan yayasan, serta layanan perpustakaan JDEH wan bantuan hukum, yaitu layanan komunikasi masyarakat, layanan informasi pemasyarakatan, layanan informasi keimigrasian, layanan kekayaan intelektual, layanan informasi fasilitas pembentukan hukum. Tejo Harwanto menyatakan, untuk mengantisipasi banjir nang diperkirakan akan terjadi dalam beberapa waktu ke depan, maka Kakanwil menginstruksikan pada bubuhan pegawai untuk mengamankan aset kantor agar tetap aman wan kondusif meski harus berjibaku dengan musibah banjir nang kembali terjadi pada tahun 2021 ini.